De Uschi seet duten, steit sich ois harmlos außer, un sie mecht sein Oiden Zlansing zum zwoiten Mol heiren. Danach mecht's fürs Schulfest für sei preißische Tochteres Ball schlagen lernen. Awwer do is z bleed dazu. Sei Oider probiert's aa, awwer davon reißt er sich ebbs. Drum werd er nachher schließlich statt den auftragen, dass er's Essen ausgeben. Der Michi muss noch en Lorenz sein Bullock richten un der Chris un der Tuncay helfen dem, dass er bei der rechten Zeit noch fertig werd, vor dass er nachher mit seiner Oiden zu die Ami umifliegt. Tina wett mit em preißischen Kellner, dass Joe sie privat ins Why Not einibringt. Sie schwindelt awwer dabei un des kimmt auf. Un drum muss nachher en Monat lang ehrner Hiawer un d'Waschstuben aa putzen. D'Margot kocht für en Pfarrer un verwechselt dabei es Salz un en Zucker. Der traut sich zuerscht nix sagen, awwer schließlich kimmt nachher do alles auf. En Wickerl kimmt vier, dass der Severin en Dreck am Stecker hat. Awwer Josie bringt em ab davon un verzählt em statt den die Gschicht mit ihren Vadern. Der preißische Kellner probiert nur emol es Bierbrauen. Un desmol kimmt's recht gut an bei die Leit. Von Rolli sein Kühlschrank is über Nacht d'Tier aufblieben un des ganze Essen is hie. Awwer e Kamera hat gfilmt, dass er selben des gwen is. En Severin seine Kinder mechten em besuchen un er gfreit sich scho recht drauf un mecht mit ihr e Baumhaus bauen. Awwer danach wollen se auf emol do net kemmen. Un dann auf emol do wieder.